stop, tu roules sur le boulevard BD, cet album est fait pour toi. Hollywood Land. Hollywood, la Mecque du cinéma à la fin des années 40, le symbole phare du rêve américain sur grand écran. Phare d'ailleurs par son enseigne magistrale sur les hauteurs de Los Angeles. D'ailleurs, saviez-vous qu'au départ, en 1923, les lettres géantes marquaient Hollywood Land et n'avaient rien à voir avec le 7e art ? Elle désigne en effet un projet immobilier qui ne verra jamais le jour. Une enseigne qui demande à 60 jours de travail pour 13 lettres mesurant chacune 14 mètres sur 9, illuminées à l'origine par 4000 ampoules. Quel coup de pub en cette année 1923 ! Pourtant, ce fut une fameuse publicité pour rien. Abandonné à partir de 1939, puis restauré en 1949 avec comme implication la suppression du land pour raison d'économie d'éclairage, déjà, le panneau du mont Lee devient le symbole de cette industrie du rêve qui fait la renommée de LA. Mais ce rêve est une boule à facettes et bien des lucioles viendront s'y brûler les ailes. Derrière les éclats, paillettes et raies de lumière scintillantes se cachent bien des histoires d'hommes et de femmes dont le destin les voue cependant à se croiser au fil des récits. À travers 9 courts récits, nous découvrons un envers du décor moins bling-bling, moins clinquant. 9 personnages, de la pénombre, voire de l'ombre. Leurs univers côtoient les étoiles, mais ne les atteindront jamais. 9 héros malheureux, pour les 9 lettres d'Hollywood. H pour Hayworth, O pour Oscar, L pour Laureen et Liberty, Y pour Yoko, W pour Woody, O pour Orson ou Olivia et D pour Doug. Chacun dans son domaine. Actrice en devenir sans avenir, ancien aviateur, réfugié juif devenu vendeur de hot-dog, ado groupie d'une star ou d'une autre au gré des événements, scénariste à la chaîne, spécialiste du « tu m'autorises à la replacer celle-là » ou du « je la replacerai celle-là », voire la cigogne dressée mais peureuse. Toutes ces tranches de vie entrecroisées forment un scénario surprenant de sagacité, d'ironie, mais également de rires et de pleurs. Théâtre commun dans une temporalité maîtrisée, La Cité des Anges n'est pas un paradis pour tout le monde. Comme réalisateur et metteur en scène de cette chronique sociale hollywoodienne, on retrouve Zidrou au sommet de son art scénaristique, doublé d'un Éric Maltet au crayon hautement inspiré. D'un côté, 9 petits scénarios indépendants tout en étant entrelacés dans un ensemble cohérent, de l'autre des ambiances, personnages, décors, dans le plus pur style Maltet. Ce couple idéal était fait pour produire le tout dans le parfait esprit fluide glacial. Sans oublier une petite mais amplement méritée mention pour le remarquable travail de mise en lumière de Philippe Horry. Pour les fans du duo Zidrou-Maltet, il existe également une version spéciale limitée à 1500 exemplaires en noir et blanc de l'album propre au réseau Canal BD. En plus d'une couverture inédite, on retrouve quelques bonus non négligeables, parmi lesquels 8 cartes postales, un récit inédit de 5 pages, le tout dans une finition soignée, un papier de qualité et un format légèrement plus grand. Cet Hollywood Land est annoncé comme un tome 1, on attend déjà impatiemment la suite. Hollywood Land, tome 1 par Zidrou et Maltet et paru aux éditions Fluide Glacial. Merci à mon ami Thierry Ligaud pour cette chronique. Boulevard BD, c'est un podcast audio, une chaîne YouTube. Merci de liker, de partager et de vous abonner. A très bientôt sur Boulevard BD. Ciao.